Ngapo, At, kau ni, At? Tak diputus cewek aku, Bang. Oh, gara-gara kau jahat samo buntu? Oh, yang itu dio lah maklum dari dulu, Bang. Nah, terus apo masalahnyo? Tak beli kucing angguran, Bang. Angguran, angguran, anggora. Itulah maksud aku. Harga mahal, Bang. Itulah kau. Kau coba follow @piwi_petshop. Di sano itu jual kelengkapan samo hewan-hewan peliharaan kalau kau nak adopsi. Kebeneran kau ke sini, kan? Aku tuh nak curhat samo kau. Curhat apo? Aku tuh ado cewek yang galak samo aku. Hari ini nak ke sini. Dio tuh baru nak putus, At, samo cowoknyo. Cowoknyo itu, Le, mambu cuko hawonyo. Terus jugo pelit, At. Wih, lanang macam apo itu? Itulah, At. Jadi dah, Beb, nonton Dilan. Jadilah. Nah, At, At. Itulah cewek aku, Bang.